Виҫҫӗшӗ вӗр-ҫӗнни пулать, теприне ҫӗнетӗҫ. Сӑмах ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен котельнӑйсем пирки пырать. Йӑлӑма тинех кӑвак ҫулӑм ҫитет. Ҫурҫӗр поселокӗнчи котельнӑйне ҫӗклесе пӗтернӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл ӗҫлесе каймалла. Вӑхӑт ыткӑнчӗ мала, ырлӑх ҫитрӗ халь яла. Кӑвак ҫулӑм ӑшӑтайрӗ, килсерен кӗре-кӗре. Чӑнах та, Вячеслав Круглов сӑввинче палӑртнӑ евӗр, Ҫурҫӗр поселокӗнче пурӑнакансем патне те ырлӑх ҫитрӗ. Малашне вӗсене нимӗнле шартлама сивӗ те хӑратаймӗ. Касӗ пулсан лайӑх. Вода та кирлӗ мар вара пирӗн батарейӑсем. А кухня валли хӑҫан та пулсан параҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Эпир пире ват ҫынсем пире касӗ фильтр кирлӗ лайӑх. Ҫурҫӗр поселокӗнче Мария Козлова ҫур ӗмӗр ытла пурӑнать. Ялтан брикет заводне ӗҫлеме килнӗ вӑл. Кунтах ҫемье ҫавӑрнӑ, ачасем ӳстернӗ. Батарейӑсене этет, угольпе хутса пурӑнчӗҫ. Квартирта баллонсемпе усӑ кураҫҫӗ, газовый баллонсемпе квартирсенче. Вот касни кӗтеҫҫӗ-ха пурте. Кӗтекенсен шутӗнче Наталья Степанова та. Поселокра вӑл вуннӑмӗш ҫул пурӑнать. Кӑвак ҫулӑм ҫитни пурнӑҫа ҫӑмӑллатасса шанать вӑл. Пирӗн потому что йывӑрлӑхсем ҫавах пулкалаҫҫӗ. Газ баллонӗсене хулана илсе ҫӳремелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ халь пирӗн ун пек япаласем пулмаҫҫӗ йывӑрлӑхсем. Пӗр газ баллонӗ где-то пӗр икӗ-виҫӗ уйӑхлӑха ҫитет. Кӑвак ҫулӑм пирӗн поселока килнӗ майӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫурҫӗр поселокӗнче 17 нумай хваттерлӗ ҫурт. Унта 400 ытла ҫын пурӑнать. Тепӗр 60 ҫын уйрӑм ҫуртсенче. Северный поселокне кӑмрӑкпа ҫак котельня шӑтса тӑрать. Кунта виҫӗ кӑмака. Халӗ ҫанталӑк ӑшӑ пулнипе пӗрне кӑна хутаҫҫӗ. Талӑкне пӗр кӑмака хутма пӗр тонна ҫурӑ кӑмрӑк кирлӗ. Кӑмрӑкне кӑҫал та ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Кивӗ котельнӑйпе юнашарах ҫӗннине ҫӗкленӗ. Кунта икӗ кӑмака, кашнин хӑвачӗ пӗр мегаваттпа танлашать. Поселока кӑвак ҫулӑм яма пурте хатӗр. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫӗнӗ котельнӑй хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.